Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput, malinnaaffigilikkagut tassaapput illup iluani arsaannermi arnat unammersuarneranni normu femminngorniuttussat. Tassani unammisuussapput. Uani unamminermi qorsorpaluttuinnaq kiateqartut S-68 Sisimiuninngaanneersut taakku unammissavaat timersoqatigiiffiup Nuup U18-ini unammisartui. Tassa unamminerni aallarniutaasuni puljeni inissitsiternerit najoqqutaralugit ukua normu femminngorniutilersut puljeminni normu tretut inissittarnikuupput. S-68 puljeqatigivai Nuuk UB-68 aamma IT-79 kiisalu Nuup U18-ini unammisartuisa puljeqatigalugit I-69 GSS aamma UB-83. Normu femminngorniunnissap tungaanut S-68-ip ingerlanera imaappoq unamminermi siullermi Nuuk nul seksimik ajorsarfigivaat, unamminerup aappaani UB-68 fire femimik ajorsarfigeqqalaarlugu, unamminerit pingajuanni IT-79 tre etimik ajugaaffigivaat. Taavalu Nuup U18-ini unammisartuisa ingerlanerat unamminermi siullermi GSS-imut tre seksimik ajorsarput. Unamminerit aappaanni I-69-imut fem nulimik ajorsarput. Kiisalu unamminerit pingajuanni UB-83 ajugaaffigerujussuarpaat aqqanileraarlutik UB-83 ataaseraartoq. Arsartussallu aqqimaanna tassa arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. Tassa taakkuupput Nadia Lundblad, Lykke Eldevig, Aviana Bjerregaard, Avia Chemnitz, Arnannguaq Olsen, Ilona Jensen, Emma Ellehauge, Ivana Lange, Ayana Kleemann, Juliette Egede, Tukummeq Berthelsen, kiisalu Emma Hansen. Taakku sungiusaasorivaat Carsten Ellehauge. S-68 arsartui maannakkut ilisaritinneqalerput, taakku tassaapput Beate Skade, Nini Malu Carlsen, Mona Jensen, Navarana Svendsen, Nunu C. Filemonsen, Najakkuluk Olsen, Nanna Broberg, Nuka Maren Christiansen, Johanne Olsen, Pia Siegstad, taakkulu sungiusaasorivaat Peter Berthelsen aamma ikiortaa Anguteeraq Grønvold. Uani unamminermi dommeriusussat tassaapput Daniel Jakobsen aamma Lars Kielemi, taavalu sinaatungaanut nakkutilliisoq Angerla Poulsen. Uani eqqaaneqalaarsinnaavoq U18-it niviarsiaqqani unammisaqattaarneq ingerlanneqartussaasimanngimmat ukioq manna, taamaammat U18-it maani GM-eqataapput inersimasuni. Taava femminngorniunnissamut killissimammata taama kusanartorujussuuvoq inuusuttunnguugaluarlutik. Tassa inuusukkaluaqalutik takutippaat Nuup timersoqatigiiffiup Nuuk isikkamik arsaattartuini kinguariit tulliuttut saqquminerulernissaminnut maannakkut piareeraluttualersut. Taamaappoq. Tassa aamma eqqaasinnaavarput Nuummi U18-ini arsartuusoq Emma Ellehauge normu 11 kiatilik una unamminissaq sioqqullugu isertitsinerpaap, ippassaq unamminerit sioqqullugit isertitsinerpaap tulliatut inissisimammat katillugit arfineq-marloraarluni. Taavalu Emma Hansen normu 14-imi kiatilik isertitsissutaasunik amerlanerpaanik tunniussinikuulluni taanna tuluttut assistimik taajugaat taama immikkut kisitsisilersorlugu pineqarmat. Taava una unammineq aallartitsinnagu dommerit taama misissuataaqqaalaarpaat una ukua normu femminngorniullutik arsartuusut unamminerminni kingullermi mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarsimanersut taamaanngilaq, tassa imaakkami unamminermi siuliani mianersoqqussummik nittaavigitissimagaanni unamminermi tulliuttumi mianersoqqussummik nittaavigitissaagaluaraanni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartitaasoqartarmat. Tassa uani unamminermi mianersoqqussummik arlaat nittaavigineqassagaluaruni. Emma Ellehauge måleriarluni iluatsillugulu taamaasillutik U18-it siuarput ataaseraarlutik minutsiunngitsorluunniit ingerlareersoq. Takuarput unammersuarnerit ingerlaneranni isertitsissutaasumik tunniussukulanerpaaq aamma uani isertitsissutaasumik tunniusseqqippoq. Suu. Emma aamma una Emma Ellehaugiunngitsoq, Hansen. Hansen. Inersimasuni aamma ilaallattaartarnikuuvoq. Taamaammat aamma mikisuarannguullunili, ukiukitsuullunili, aamma imminut ajukkunnani peqataasarsimammat, aamma ilimanarteqarluinnarpoq takussagipput qanoq fightariutiginera. Uani unamminermi aamma takusinnaassavarput immaqa ukua S-68-ermiut ukioqqortunerulaartut, ilaatigullu immaqa misilittagaqarnerulaartut. Timitik atorluarsinnaanerulaarlugu, ukua U18-it imminut immaqa suli ilikkarluarnatik timitik atornissaat suli. Kisianni atagu. S-68 sinaatungaaninngaanniit aallartitsereerluni Nuuk U18-ertaaniit arsaarneqaqqippoq. Siumut arpatassiissutigineqartoq angumaneqassanerpa. Alla tassa S-68-iminngaanneersup Nanna Brobergip arsaq angumerinngikkaa sinaatungaanut animmat Nuuk arsaq maannakkut aallartitsineqareerpoq. Uani S-68-iminngaanniit Navarana Svendsen aamma Nanna Broberg siornatigut Arctic Winter Gamesimi peqataasareernikuupput. Taamaammat ukiukillutilli aamma misilittagaqarlutik. Tassanilu Arctic Winter Gamesimilu aamma takutinnikuuaat akisussaaffimmi tigusisinnaalluttarlutik. Illuatungaanilu aamma NÛK U18-iniittut arlallit aamma Arctic Winter Gamesernikuupput 2016-imilu 2018-imilu. Tassani eqqaaneqarsinnaapput anføreriat Ayana Kleemann kiisalu Juliet Egede. Yes. Taakkua aamma peqataasarnikuupput. Tassa aamma kalaallit timersuutinik arlariinnik ingerlatsisuunerat saqqummerusaartarpoq, assersuutigalugu Ayana maattum snowboardernermi aamma Arctic Winter Gameseqataanikuuvoq. Joo. Taamaattumik timersuutinik arlariinnik ingerlataqartut malunnartarpoq qasujaassutimikkut inissisimalluartartut. Ja. Aamma Nuuk U18-ertaani nummer 14-imik kiatilik Emma Hansen Shotokanimik karatertartuuvoq. Aamma qiterutikkaat ilaannut inissereernikuulluni. Taamaattumik ukioq kaajallallugu timersuutinik assigiinngitsunik timersorlutik qasujallisarnermik aallussiuartut malunnartarput assut soorlu ippassaq aamma takuarput GSS-ip arsartui. Ukioq kaajallallugu aamma qasujallisarlutik sungiusartuartut. Taannalu qasujaassuseq qanoq iluaqutiginnginnami aajuna isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuarmik S-68-poq. Periarfissarsigaluarpoq. Svendsen. Suli periarfissarsiorput. Ava. Arsaq peerluaannarpaat. Uani aamma malunnartupilussuusarpoq kikkut ukioq kaajallallugu sungiusaannarnatik kisianni aamma pimoorussillutik siulliullugu timersorneq aamma Iluna isertingajavippaa. Iluna Jensenip. Tassa målmandi sassarternermini arsaq peerluanngikkaa, arsaq utersaarnerani isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarami. Taakku illuatungaani piareersimareersoq nammineq misiliinnaraluarpaa. Unaana oqaatiginiarlugu ippassaq aamma takugipput ukioq kaajallallugu taamatut sungiusartartut. Immaqa ilaatigut ikinngutigisat, atuaqatigisat allanik salliuteqartut ilaatigut ukua arsartut ilaat pilliutigisarsimavaat sungiusarnertillu salliullugu. Tamanna aamma imminut akilertarpoq. S-68 periarfissarsiorpoq uani. Tikissimaneqannginnami eqqissiallalaarluni iliminut tunniussimasinnaarpasikkaluarpaa. Suu. Uani maluginiarsinnaavarput nummer 5, Navarana Svendsen. Saavatungaat inissisimasoq, assut presserisaqattaarpoq iluatsittaqattaartumik. Taamaammat NÛK U18-it taanna soorlumi aamma eqqumaffigilaartariaqassagaat målinut isertitsisaqattaassanngippat. Tassa Emma Elhauge qanoq assut oqilavoq, assut periarsaqqillunilu. Isertitserialersoralugu una qartuleruttorlugu ippassaq unammisaqattaarnerit ingerlanneqareerneranni, arnat unammersuarneranni. Nummer 8-tut inissipput IT-79. Nuumminngaanneersut, nummer 7-nngorlutik UB-83 Upernavimminngaanneersut. Taavalu tassa kikkut nummer 5-minngorumaarnersut paasissavarput una unammineq naammasseriarpat. Ippassaq semifinalimi siullermi I-69 UB-68-imut ajugaallualaavilluni finalimut annguppoq. Kiisalu kingusinnerusukkut semifinalip aappaani naligiiffigingaatsiartumik pisumi GSS finalimut anngulluni ajugaavoq. Tassalu ullumikkut nalunaaqutaq pingasuninngaanniit bronzeinnanniunneq aallartissaaq una unammineq sivitsorneqarsimassanngippat. Taava finale nalunaaqutaq arfinermut aallartittussanngorlugu pilersaarutigineqarpoq. Taama bronzeinnanniunnerup finalernissallu taama akunneqartigineranni pissutaavoq sivitsuisoqariataassagaluarpat. Tamatuma sismifiineqarnissaa tassalu S-68 isertitsivoq. Navarana Svendsen nummer 5, S-68-iminngaanniit. Ungasiakkamik misiligami sakkortoorujussuarmik måleriarluni iluatsippaa taamaasillutik arsartut naligiilersillugit. NÛK U18 ataaseraaqasut aamma S68 ataaseraarput. Tassa minutsiunngitsorluunniit ingerlareersoq målimik ataatsimik isertitsiffigineqarnertik imatut S68-ermiut tupassutigerpasinnagu arsarnertik atiniarsariinnaramikku minutsit 15-it, minutsit tallimaanngilaartut muminnissaq sioqqullugu ingerlareerneranni tassa isertitsipput, tamarmik ataaseraarput. Assut. Uani S68-ikkut malunnarput timitik atornerugaat. Kisianni U18-ikkut sukkasuupilussuupput. NÛK-minngaanniit U18-it aallariataartarput periarfissarsiorlutik. Takussavarput isersimaqqaartartuusut anisimagallarnerat qanoq malunniutigisassanersoq ukunani unammisuusuni marlunni. Emma Elle Hauge isersimaqqaartuni kisiartaalluni målmandi eqqaassanngikkaanni maannakkut U18-iineersuni isersimavoq. Aana isertitseriarmat periarfissaq teqeqquaninngaanniit S68 arsamik aallartitsissaaq. S68-iminngaanneersoq Johanne Olsen isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnarmat. Tassa minutsit arfinillit sinnilaarlugit maanna ingerlareerput. Nummer 5-inngorniunnermi unammisut tassaapput qorsorpaluttunik kiatillit S68 Sisimiuninngaanneersut taakku unammivaat timersoqatigiiffiup Nuup U18-ini unammisartui. Frispark. Tassa eqqaasinnaavarput. Futsalimi isikkamik arsaannermi frisparkertitsisoqarnera kisitsisitigut aamma naatsorsorneqartarmat arfinilissaa frisparkertitsisoqassappat taanna straffinngortussaasarami. Aamma isertitseriarmat periarfissaq. Tunniunnerluttooramiuk akeqqani tuniinnartoorlugu måli saannguani. Målernissaanut periarfissillugu. Kisianni takuarput måli saavaninngaanniit arsap peerniarnerani qeqqanoornagu sinaatungaanoorniarsarisarnissaa qanoq pingaaruteqartigisoq. Qeqqatut ikanniani arsaartikkamik isertitseriarnissamut Nuuk U18-ertai isertitseriarnissamut periarfissarsingajaavimmata. S68-iminngaanniit Nanna Broberg. Ungasianinngaanniit misiliivoq, aamma tassani takutippaa sakkortuumik måleriarsinnaalluni. Tassa unammisuusut iligiit tamarmiusut muminnissaq sioqqullugu ataasiarlutik team timeoutimik piumasaqarsinnaatitaapput. Takussavarput qaqugu tamanna pisariaqartinneqalerumaarnersoq iligiit arlaanni. Malunnartumik S68-ikkut oqaluuttupilussuupput. Nipertik aamma atorluarpaat. Ajaana Kleemann. Arsamik ingerlatsisuusut tunineqarsinnaasullu tikissimaneqarluariaraangata tassa arsamik tigumminnittut tunioraannissaat Periarfissagilliortinneqartarpoq taanna S-68-ip aammalu Nuup arsartuisi iluatsillattaavaat. Sinaatungaaninngaanniit Nuup uattut arsamik aallartitsissapput. Ajaana Kleemann. Ukiorpaalunni aamma ukua Emma Thoms, Emma Arsaq. Assamminik tigusinnaanagu tigugamiuk iliminiit tunniussaq. Taamaasillugu tigusinnaannginnamiuk taamaattumik målip saaralannguaninngaanniit Daniel Jakobsenip nikorfaffiata nalaaniit S-68 frisparkerluni aallartitseriartussanngorpoq. Takussavarput dommerip tallini kivissaneraa. Sungiusaasuata suaartarpaluppai toqqaannartumik iserteriarneqarsinnaanngitsoq, taamaattumik tunniuteqqaarneqartussaassaaq kisianni dommerip tallini kivissimannginnamiuk. Aap, aana kivippaa. Aamma frispark illuatungaaninngaanniit aamma. Naluara sunarpiaq kukkussutigineqarmat Nuuk frisparkertussanngortinneqarnersoq, kisianni Daniel Jakobsen aamma ukiorpaalukasiit silami illullu iluani arsaannermi dommerisartutut misilittagaqarluartuuvoq. Suu. Uani timimikkut aamma unammingaatsiartaqattaarput Ajaana Kleemann Navarana Svendsenillu. Arsaq unilluanngitsoq suli isimmineqarmat taamaattumik Nuuk arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Ukuuku aamma eqqaaniarlugit Emma Hansen kiisalu Arnannguaq Olsen meeraarannguullutillu arsaqatigiittarnikuupput, imminnut nalunngilluartorujussuusimassapput. Taamaammat. Marlunnik tikissimaneqarluni. Aamma. Periarfissarsinngitsuulaarput, suli periarfissarsiorput Ajaana Kleemann. Måleriaraluarpoq. Ajaana pikkorissufigiisupilussuuaa qaangeraaneq arsaq paariniinnarnissaa. Arlaleriarlugu uani aamma takoreerparput. Arsartut marluk sanioqqullugit tunniukkaat ilinnut. Minutsit 10 sekundillu 34 amigaataapput muminnissamut. Nuuk U18 minutsit ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq 1-0-imut isertitsipput. Emma Ellehauge isertitsisoralugu. Taavalu minutsit tallimat missiliorlugit ingerlareerneranni S-68-ip isertitaa siulleq isertinneqarpoq Navarana Svendsenimit isertinneqarluni. Pinngitsooranilu uani unamminermi ajugaasoqartussaavoq, taamaattumik naligiinnartoqassagaluarpat unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqassaaq. Sivitsuinerup naammassinerani naligiinnartoqassappat straffeqattaarnermik unammineq nakkaserneqartussaassalluni. Sinaatungaaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. NÛK målimiittua anillappoq målmanderlu taarserluni. Ivana Lange anillalluni. Nadia Lundblad iserluni. Arsaq sinaatungaanut anisinneqarmat S-68 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Ilona Jensen, nummer 10-mik kiatilik, S-68-ikkormiut arsaqatigisareerpai. Taamaammat immaqa nalunngilluarsimassavai. Killormullu aamma nalunngilluarsimassavaat. Sinaata tungaaninngaanniit Nuuk arsamik maannakkut aallartinneqareerluni periarfissarsiorpoq. 1-1-imut isertitsinerup kingorna isertitseriarnissaanut periarfissanik annertoorujussuarnik takkuttoqanngimmersulerpoq maannakkut. Målit qanillilersullu assersuisut tamaviaarnermikkut isertitseriarnissaanut periarfissat takkutsinnaveersaartaramikkit, taamaattumik minutserparujussuarni isertitseriarnissaanut periarfissanik takkuttoqanngilaq. Uani aamma takuneqarsinnaavoq NÛK U18-ikkut paarlakaajatilaaraat opstillingit assigiinngitsut, tassa 2-2 inuit marluk saavani, inuit marluk tunuani, taavalu diamant opstillingimik aamma taaneqartartoq 3-1 pingasut tunuani ataaseq pivotimik taasartagaat saavaniitillugu. Oqaluppiarpasinngillat namminneq iluminni aallariataannartarpoq. Arsaq tangialaaginnarlugu aallartitseriaanermi iluatsinngitsoorneqarmat. Marloriarlugu arsaq attorneqarmat. Aamma Nuuk arsamik qeqqanoorlugu isertitseriarnissaanut periarfissarsillualaavikkaluarput. Julia Egede. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq, minutserparujussuit isertitseriarnissamut annertunerusumik periarfissarsisoqanngereersoq. Nuuk U18 periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Maanna minutsit qulingiluat sinnilaaginnarlugit amigaataapput normu femminngorniunnermi Nuuk U18-ertaasa kiisalu S-68-ip unammineranni. Takusinnaavara S-68 sungiusaasuata team timeout piumasarisimagaa. Ai, vera, ai. Takuuk. Siullermik presseeqatigiikkaangat iluatsittuaannaraluarput. Massakkut presseeqatigiittaannginnatta. Inuk ataaseq marlulluunniit kisianni presserisarput. Ikittuaannguaq taamaallaat iluatsippoq pressi. Piareeqqanerulaarta qanillunerulaarluni ilaa. Ungaserujussuartaqatsigit ilaatigut sassateqqissussaavugut ilaa. Qannerulaaratsigit pressimut piareeqqalluta. Presseeqatigiikkutta iluatsinnerupput, iluatsittaqattaaraluarput, naggataatigut ataaseq kisianni presserisartarput marlulluunniit. Ja. Ilumut. Iluatsilaarlugu. Ilumut. Qassiulliuffissaqattaarlugit. Ila assut. Qa. Qa assut, ila. Yes, uani S-68-ip sungiusaasua Peter Berthelsen niusimassaaq. Naa, imaattoq, Angutaaq Grønvold. Angutaaq Grønvold. Tassani oqaatigivaa pressernertik iluatsinnerulaaqqullugu inuit ataasiakkaat kisianni presserisartut. Presseriniaraangamik ataatsikkut tamarmik qanillisassagaat. Uani unamminermi imatut unammisaninngaanniit aqutsisuunerusutut suli inissittoqavinngilaq. Suu. S-68 Nuullu U18-inut unammisartut ukua naligiittorujussuullutik unammineq maannamut ingerlappaat. Sivikitsuinnarmik aajuna isertitseriarluni periarfissaq takkutigaluinnaqqissaarpoq. Aamma tunuaninngaanniit. Malunnartumik una Emma Elle Hauge suli iluamik anisimanngilaq. Taamaammat aamma pissanganarpoq anden halvlegimi qanoq nukissaqartigissanersoq. Ukua aamma illuatungaani presserisaqattaangaatsiarput S-68-ermiut. Ippassartut aamma ingerlassappat apeqqutaalerumaarpoq kina kikkut sungiusarnerusimanersut, qasujaallisarnerusimanersut. Ullut pingasut tulleriiginnarmik unammisaqattaareerlutik Ippassaq ulloq ataaseq, ippassaani aamma arsaatinngillat. Arsaanneq pisussaagaluartoq kinguaattoorutaasoq pisussaammat ullormi ataatsimut unammisaqattaarnerit kinguaallannikuupput, taamaattumik ullut marluk arsanngereerlutik qasuersaalaarnissaq immaqa pisariaqarteqisartik. Suu. Aqqusaareerlugu maannakkut nummer 5-inngorniunnermi unammipput. Emma Hansen måleriaraluarpoq, Emma Elle Hauge qeqqanooriagaani. Uani aatsaannguaq aamma takuarput Emma Elle Hauge sinaatigoortoq sukkasoorujussuarmik salloqittaariarluni qaangeraariarluni qeqqanooraa. Qeqqanooriaraluaraa. S-68-iminngaanneersut arlaqarput isimmitsillaqqissut. Suu. Sakkortujaakasimmik ungasialaaraluartumilluunniit misilillattaasortaqarput. S-68 arsamik aallartitsissaaq. Unammisussat tulliini NUK Nuumminngaanneersut kiisalu UB-68 bronzenanniunnissaanut pissanganarpoq tamarmik ippassaq sukataangaatsiarnikuugamik. Aajuku isaaleruttorput. Ukua tassa malinnaaffigisagut suli naligeeqalutik ingerlapput, isertitseriarnissaannut periarfissanik annertuunik takkuttoqakulanngilaq. 1-imut isertitsinerup kingorna arsaq målinut qanilliartulersorlu assersuisut akornusersuinermikkut isertitseriarnissaannut periarfissarsiniarnerit akornusaqattaaramikkit. Minutsit arfineq-marluujunnaarput muminnissamut. Holdit assut tamarmik assut arsaarniarneqaraluarluni Navarana Svendsen arsamik illersuillaqqittarpoq. Suu. Malunnartumik tamarmik presserisupilussuupput. Timit atortorujussuullugit. Meterit tallimanik ungasissuseqarsiilaariarlugit arsaq aallartinneqarsinnaasoq Daniel Jakobsen nalunaarpoq. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq. Sinaatungaaninngaanniillu S-68 arsamik aallartitsisuussaaq. Målit uniulaannguaannarlugit Navarana Svendsen isertitseriaraluarpoq. Kisianni aamma arsaq sumut ingerlanersoq. Aqqutaa tamaat målmandip nakkutigisinnaagamiuk aniartortoq isigerusaalaaginnarpaa. Nuup U18-ianinngaanniit Emma Elle Hauge taavalu S-68-imi Navarana Svendsen taakku muminnissaq sioqqullugit maannamut isersimangaatsiarnikuugamik mumereernermi minutsit qulit tallimat kingulliit ingerlanneqarnissaannut taama naligiiffiutigisumik una unammineq ingerlassappat unamminerup taamaasinerani nukimmikkut qanoq inissisimajumaarnersoq taama pissanganassaaq. Uani Emma Elle Hauge sungiusaasunik oqarfigerpasippaa, oqarfigeqqullugit saavaniit aalanerulaaqqullugu nuisaqqullugit. Sinaatungaaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Tukummeq Berthelsen arsaq inississinnarlugu maannakkut. Kiamukanneq tunniussooq. Tukummiup angajua aamma GM-eqataavoq ullumilu finalertussaalluni. Nivi Fleischer Berthelsen. Qatanngutigiit taakkua Aap. Timersullammaarrapput. Angajooraa aamma ullumi unammisimarpasippoq Fortuna Hjørringimi. Suu tassa Asii Kleist Berthelsen qatanngutai taakku aamma timersullaqqissorsuugamik. Asii Kleist Berthelsen Fortuna Hjørring U18-ini liigami unammisartuini unammigami ullumi marlunnik isertitserpallappoq. Suu. Tukummi uani ukiukinnerpaaq ilaanniippoq. Ukiukinnerpaaq ilaanniippoq. Suli meeqqat atuarfianni atuartuupput uku arlaqarput. Taamaammat kusanarpoq aamma taamatut malinnaasinnaatigigamik. Timimikkut malugigunikku pikkorinnerit akornanniissagaanni timikkut qanoq piareersimatigisoqartariaqarnersoq. Suu. Tamanna sungiusarnerup ingerlateqqinnissaanut nunaartatut atorsinnaalluarpaat uani pissartanngorniunnermi inersimasut iligiit allat illoqarfinni allaninngaanneersut unammereerlugit aamma immaqa taakkuulluni sungiusaqqilernissaq qilanaarnarseriaannarsimassaaq. Taamaappoq. Teqeqquaninngaanniit Nuuk U18 arsamik aallartitsissaaq, minutsit sisamaannanngorput. Muminnissamut dommeri Daniel Jakobsenip målit inissikkiartulaarpasippai. Nikittaramik taakku målit. Suu. Suli arsartut naligiipput, tamarmik ataaseraaqqapput. Sinaatungaaniit Nuuk aallartitsissaaq. Aamma suli Nuuk sivitsulerpaat S-68-ip måliisa saavaneerusaarlutik. Suu. Kisianni S-68-ermiut målitik poortoqqasutut ikkamikkit måli saavaniikkaluarlutik, taamaattoq isertitseriarnissaanut periarfissanik annertuunik pissarsissanatik. Tassa isiginnaartut tusaasinnaassagunarsivaat arsap anereernerani aallarteqqilernerani inissinneqaraangat dommeri nipituumik kisitsilluni aallartittarpoq. Tassa sekundit sisamaat nallertinnagu arsaq isimminneqareersimasussaasarami aallarteqqinneqarnissaminut inissinneqareernermini. Assersuillualaavissorput. Minutserpaaluit kingulliit S-68 målimi saavaneerusaaginnarpoq Nuuk S-68-ip måliinut qaninngorniarsarisupilussuusoq. Teqeqquaninngaanniit aamma Nuuk U18 arsamik aallartitsissaaq. Ajaana Kleemann arlaleriarluni isertitsivoq. Uani aamma malunnarpoq sungiusarluarsimagaat Ajaanap sinaatungaaninngaanniit aallartileraangamik. Emma Ella Hauge isertitseriarnissaanut periarfissarsinngaalluinnaqqissaarpoq. Aamma arsap isimminnerani asseeriartup isigaa pinngikkuniuk niua imaluunniit kanaarnaveeqqutaa eqqoramiit annitsiarpoq, kisianni annerujussuarsimarpasinnginnami isersimaannarluni. Unaana eqqaaniarlugu isertitsileraangamik assigiinngitsunik aamma målingajaavilluni. Suli. Teqeqquaninngaanniit aallartitseqqissapput, målmand arsaq kaavikkami målmandimut tiguissussallugu ajornakusoorsilaaqqalluni, taamaattumik Nuuk isertitseriarnissamut periarfissangaatsiamik pissarsigalluinnaqqissaarpoq. Qasulerneq takkutilersimanerpoq S-68-ip arsaq tigugaluarlugu tunniunnerliugai amerleqqapput. Aamma sukataangaatsiaqattaaramik taarseraalernissapput aamma arsartut. Siumut piiginnartaqattaaramik. Imminnut illersorniarsarinerminni nukippassuit atoramikkit. Taavalu aamma nukippassuit atoreerlugit arsap tunniunnerliornera soorunami aamma nukillalaajummernermi ilaatigut misigiffiunngitsoortarsimanaviarani. Uani unamminerup immikkoortoq siulleq naammassinissaanut 2 minut 20 sekundilu kiserngorupput. Holdit tamarmik qasuersaalaarnissamik pisariaqartitserippasipput. Suu, tassa muminnermi minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaqarput. Ai, naamma. Takanna Emma Elle Hauge Sisimiut annertoorujussuuvoq. Sungiusaasoq aggeqquneqarpoq. Immap ataataata ornippaa. Emma Elle Hauge pisariaqarpoq uani unamminermi. Arsaqataaqqinnissaa. Aamma immaqa mumereernermi isumalluutit ilagilluinnartussaammanni immaqa soorlu aamma anersaartulaarnissaa pisariaqalaassagaluartoq. Suu. Pingaartumik minutsit qulit tallimat kingulliit ingerlanneqalerpata kikkut qasujaassutsikkut inissisimalluarnerunersut malunniutilerataarsinnaagami. Suu. Dommeri siggarpata aatsaat arsaq aallartissaaq Emma Elle Haugep annernerata kingorna dommerip unitsitsinerata kingorna unammineq unillatsiarnikuummat. Mianersoqqussummik tunineqarpoq Navarana Svendsen. Uani arlaqartunik 5 meterimik ungasissusimik aallartooqattaarpasikkami qanillattorpallaarluni. S-68 arsamik qeqqanoorivoq aamma qeqqanooreqqissalluni. Aamma minutsit marluinnaapput muminnissamut. Målit toqqaannarlugit eqqoriaqattaaramigit Navarana Svendsenip iluatsinnavilu. Sinaatungaaninngaanniit S-68 maannakkut arsamik aallartitsilerpoq, kisianni minutsit kingulliit Nuuk qanittuararsuullugit paarsinini iluatsisimaartorujussuuvaa, sivikitsuaraannarmik S-68-ip arsaq minutserpaalussuit kingulliit tigummitsiartarpaa. Emma Elle Hauge. Periarfissaq angisuup pigaluarpaa. Qeqqanooriarnerani Ilona Jensen angumerinngilaaramiuk. Minutsi ataaseq sekundillu 22 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. NÛK U18 siulliulluni isertitsivoq uani unamminermi. Taavalu minutsit tallimat ingerlareerneranni. Ajattaasoqarsimammat. Suu, arsaq suli ungasiartoq. Emma Elle Hauge tigumminngikkuniuk sakattarlugu akornusersormagu Lars Kielimi frisparkertussanngortitsilluni siggarpoq. Frisparkit aamma amerliartuaarput. Ajaana Lehmann ungasianinngaanniit misiliigaluarpoq målillu. Minutsi ataaseq sinnilaaginnarlugu maanna amigaataalerpoq muminnissamut. Arsaq anivoq. Taamaattumik sinaatungaaninngaanniit Nuuk aallartitsissaaq. Minutsi ataasiujunnaarpoq. Arsaq univinngitsoq isimmimmagu S-68 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Uani takuarput. Saamiunnginnera uani qanoq apeqqutaatigisoq qeqqanoorniarnissamut inissaqarluaraluarpoq kisianni arsap saamimmut inissisimanera akunnattoorutigiva. Arsaq aamma angumerilaarlugu. Ajaana Kleemann målilli aamma uniorlugit. Innanganiinnarpoq. Nikuippoq. Tunniutiinnarusuttoqanngivikkami. Suu. Aatsaannguaq isertitseriarnissamut periarfissarsisoqalernerani. Arsarneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Sekundit 27 qaangiuppata mumissapput. Naa, arsaq aamma. Kakkaak kiinaartikkaluarpoq kisianni soorlu tukataarnermut soqutiginngilaaluunniit. Suu, Nanna Broberg. Malunnarpoq tamarmik perusuttupilussuusut. Unammineq una aamma inissinniunnerummat kingulliugami. Nukiit kingulliit tamarmik atorneqarpasipput. Sekundit 15-iinnanngorput. Unamminerup immikkoortortaat siulliit naammassinissaanut. Sekundit tassa arsaq aallarteqqippat ingerlatiinnaavik dommeri siggassaaq. Tassalu muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq naammassivoq. Tamarmik ataaseraarlutik naligiipput. Minutsit 20 suli piffissarivaat mumereernermi ajugaasussarsiniarnissaminnut, tassani naligiinnassavut minutsit tallimat marloriarlugit unammissapput. Naligiinnartoqaqqissapput tassani straffeqattaartussaassallutik. Mumereernermi aallarteqqilerpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.